Tunin Pathen thu a houlimna ana nei u hite. I thupi diu chu ahile, Pathen chai-atna thahat dan, ti ahi. Christian te a dinga manchah thahat tah gal eijosah, Christian hinkho lolhing tah eimansah thei hi ipi ham atile, Pathen chai-at hi ahi. Adihtah chu Pathen hou kiti hi, Pathen aloupina chai-atna phondoh hi Pathen hou hi ahi. Worship kiti chu ipi ham atile, to acknowledge the worship of God. Pathen houva lom ahina phondoh chu Pathen hou hi ahi. Pathen chu chai-atna lom ahi, i vahchoi a i chai-at ding chu Pathen i houna ajehpi pen hi ahi ti hi tunin kahin seinom in ahi. Pathen chai-atna kiti hi Christian te hinkho a dinga thil khohtah hi ahi. Hiche jeh a chu tunia hi Pathen chai-atna thahat dan ti thupi mangcha a houlimna ihin neinom u hi ahi. Pathen lekhabu teng Psalm number 145 na hi ana simdoh u hite. Nang choi-at inge ka Pathen ka lengpa, tonsot, tonsot in namin choi-at inge, tonsot, tonsot in ati ahi. Niseh le nangman choi-at ing ting, tonsot, tonsot a namin kavahchoi ding ahi, niseh le ati ahi. Loupi pen Pakai ahin, loupi tah a vahchoi ding ahi. Loupi tah a Pakai chu vahchoi ding ahi, ti ahi. Aloupina hi kholsoh jou dan ahipoi. Nanatoh ho hi khang khat in khang khat geiya apachat a, nathilbol minthang tahtah aphonjal diu ahi. Nalal loupina minthang tah le nathilbol kidang ho hi kagel jing ding ahi. Tijat kichatna umji mihem in seichoi lentin, ken naloupina kaphonjal ding ahi. Mihon naphatna lhingset kithang hi twi kisunglha banga aseichoi diu, ken jong nadihna othong Jesu a la kasah ding ahi. Pathen in athutheng tah isimdoh phatthei boh piu hen. Psalm number 145, chang 1 na kona chang 7 gei ihin sim hi, aban jong hi isim a ahi lunglut a um a um jing ahi. Hia chu tunia hi kasopi deitah te ho, Pathen cha ihinauva hi, Pathen choi-at ding hi eima ho kin hi ahin. Pathen choi-at hi i DNA uva, i thisan uva hi chang ding dol hi ahi. Niseh a jingkah sun nilhah a an ineh bang uva hi Pathen choi-at kiti hi niseh an hi ding dol hi ahi. Niseh in tonsot in nangma choi-at ing kate tia Psalm sunpan asun banga hi. Tun thu masapen tah in Pathen chu iti ichoi-at diu ham, iti lama Pathen ichoi-at diu ham. Mi tamtah chun Pathen vahchoina la kisa sehseh hi Pathen choi-atna in igel uvin, hiche hi igel khel u ahi. Pathen vahchoina la isah ding mong ahi. Hiche chu Pathen choi-atna khat ahi ahi. Amavang tuni nikho a Pathen choi-atna amasapen a iseinom u chu ahile, Pathen hi ihinkho a choi-at ding hi ahi. Ihinkho mandan a chu Pathen kipah ding dol hi ahi. Pathen cha ihina a kipah tah a hinkho iman a, Pathen min loupina dinga hinkho iman teng chule Pathen kichoi-atna hi ahi. Pathen cha nahina chu nakipapi jou hinam? Nalunglhai jou hinam? Christian tamtah hi lungngui a um a, kipana hinkho manglou tamtah imu uvin ahi. Pathen cha ihina hi ikipapi a, huhhingna ichanna chu ikipapi a, chuteng le Pathen lungdei banga hinkho iman teng chule ihinkho a kona chu Pathen choi-atna um ahi ahi. Tunin phatechan kingaito hite. Nahinkho mandan a chu Pathen kipah hinam? Nache nomna mun ho a chu Pathen kipah hinam? Nalunggel chu Pathen kipana hiding hinam? Nathilgon chu Pathen kipana ding hinam? Nakalsonna, nanamlhahna chu Pathen kipana hiding hinam? Pathen min loupina dinga hinkho naman hinam ti hi ikingaito diuvin kanom in ahi. Chuteng le anina a Pathen ichoi-atna diu chu Thu le la a Pathen i choi-at diu hi ahi. I thusei ho atamjo chu Pathen loupina hinam ti hi phatecha i kingaito ngai nai. Chuteng le i o mangcha, i muh le i kam mangcha a Pathen i vahchoi diu hi ahi. I muh i kam mangcha, i thusei i lasah ho a chu Pathen loupina i pe angai nahi. Kahin doh nom chu, na thusei atam pen ipi ham? Pathen min loupina ding hinam? Pathen min dopsangna ding hinam? Na lasah nom pen ipi ham? Ajo a Sam i sim nau chu, niseh in nangma choi-at ing kate, atonsot in nangma choi-at ing kate, ati nai. Niseh na houlimna a chu Pathen min loupina ding, Pathen choi-atna ding panga hinam? Mi tamtah hin Pathen choi-atna ding houin kai seh seh phat hi ihisah jiuvin ahi. Achuti ahile, houin na kai louna atamjo Pathen ni a bou, atamjo houin kai u ahi. Hapta lhung kei a chu Pathen choi-at lou ding tina ham? Hilou ahi. Insunga na umna a, na changlhatna a, Pathen na choi-at ngai ahi. Mi koma na houlimna, Pathen thu atamjo hinam? Pathen loupina na pe hinam? Pathen chu na vahchoi hinam? Na changseh a na um teng Pathen na vahchoi hinam? Niseh a khatvei beh cha Pathen vahchoina a la na sah hinam? Ti hi i kingaito angai nai. Lasah a Pathen choi-at hi, houin a mipi Pathen choi-at na va lasah khelkhel kho ahipoi. Eima changseh a jong i changa umna a Pathen choi-atna, Pathen thu sima, Pathen thu ngai a, Pathen vahchoina lasah a Pathen min dopsang thei hi ahi. Tengle athumna a, Pathen i choi-atna diu chu ipi ham iti ahile, i natoh i thilbol a hi Pathen choi-at ding hi ahi. Pathen loupina phondohna dinga natoh a thilbol ding hi ahi. I thilgon i natoh ho chun Pathen loupina ape ngai hi ahi. Ka sopite ho, Pathen cha ihina a thilpha khat i ga bol a, mi genthei chaga ho i kithopi a, ahilouva ahile midang tilkhou a i pan tengle i Pathen hi choi-atna hung um ji hi ahi. Pakai Jesu Christa amatah in asei chu ipi ham? Haga a na gau hin, vana na Pau choi-atna um ji ahi, ati hi ahi. Ga i sodoh tengle, thupha i seidoh tengle, napha i tohdoh teng chule, Pathen chu choi-atna um ji hi ahi. Phatechan ngaitouvin, minu mipa ho choi-atna aumnau hi achate hi ji ahi ahi. Achate ahung lolhin tengle, achaten chondan khandan hoitah ahin nei a, min ahin pachat teng chule, koi ham? Ama cha chu ahi. Anu le apa thu chu min ahin sei ji hi ahi. Nang jal a Pathen chu midangin achoi-at thei hinam? Na natoh phatna jal a chu midangin Pathen chu achoi-at hinam? Hiche jeh a chu tunia hi Pathen i choi-atna diu chu i natoh phat hoa kona, genthei chaga ho i kithopi nau, Pathen na i toh nau, midang i tilkhou nau le, adamlou ho i vil nau le, i taopi nau jal a chu Pathen choi-atna um ji hi ahi. Napha tamtah i toh uva, Pathen i choi-at diu ahi ti hi athumna a hin seinom u hi ahi. Tunia i thupiu, khoh pentah, Pathen choi-atna thahat dan phatechan ana ngai u hite. Hiche hi lampi thumin kahin seinom in ahi. Pathen choi-at aphatchom dan hi lampi tamtah aume, sei ding hile. Hinla tuni hin thum lentah tah kahin seinom in ahi. Pathen i choi-at tengle, amasapen a i seinom u chu ahile, Pathen i choi-at tengle, Pathen natoh kilang ji ahi ahi. Pathen na choi-at tengle, nangin nabol theilou, Pathen in nabolpeh ding hi ahi. Thil kidang soh ji ahi ahi. Eiman i bol theilou khat, thil khat chu soh hen i tile, Pathen choi-at ding hi ahi. Kahe jing jingin, khatvei kom le kachate hi adehset in aneo lai u chun, alenpen pa le anina hi adammo jiuvin, malaria, typhoid nat chu nasatah in alengin hiche lai pat na chun, khatvei kom le khohelou leu leuvin jong aum kom aumin ahi. Ahile kei hiche cheng chu la kalung adong behseh in kabol thei dang la aumpon. Keiman kachate chu khohelou leu leuva Adammo chu alona jeh kahet lou tengle, ka guitar hi kakimat jeh in Pathen kachoi-an jin ahi. Hiche teng chule kaloinu hin, hemkhat ahetthem lou jeh ham, nachate hitobanga nagim a nang guitar nakila a, la nomtah nasah jeng ham ti pou hin ahin seiyin. Ahipoi, nahetthem lou jeh ahin, ken katoh ding kakitoh ahin, Pathen in kei toh theilou eitohpeh nante, katin. Tikah nan, kala la le English la ho hi kasa jin, hiti hin la kasa jin ahi. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. Tin la kasa jin ahi. Hiche teng chule keiman Pathen vahchoina la kasah teng chule Pathen in kachate chu lhagao khut in eithampi jin damna ape jin ahi. Hiche jeh chu tunia hi kasei nom chu kasopite ho, hiche thusei ngai ho hoilai muna um hijongleu chun, nangin natoh theilou chu Pathen in eitohpeh hen nati le, ama koma imo thumthum ding jong chu ahi dipoi, ama ichoi-at ding chu hi ahi. Ama naha choi-at chana Pathen in nang dinga na natohpeh ding, natoh theilou ho chu Pathen in natohpeh ding hi ahi. Hiche jeh a chu tunia hi Pathen in ihinkhoa thil kidang bol hen iti ahile, Pathen in natong hen. Na umna muna chu Pathen in natong hen nati ahile, Pathen nachoi-at ding hi ahi. Nahinkhoa Pathen nachoi-at ding. Chuteng le athu le ala a, Pathen vahchoina la a Pathen nachoi-at ding. Chule na natoh a kona chu Pathen nachoi-at ding hi. Chutile Pathen in nang toh theilou chu natohpeh ding hi ahi. Anina a, Pathen choi-at, Pathen vahchoi thahat dan isei nom u chu ahile, Pathen ichoi-at teng Satan gal kijouse ahi ahi. Pathen choi-an mihem ho hi, Pathen vahchoi jinga hinkho mang, Pathen koma tao jinga Pathen toh kivop jing ho hi Satan in anai theilou hi ahi. Chapang khat hi Sunday school kai hi ahin, oya, pu uvin adohna chun, Satan in nalhep teng le iti na um ji am, ati nai. Hiche chapang nu cha chun hitin aseiyin, Satan eilhem dinga ahung teng le hiti hin kasei ji hin ahi. Satan, kalungsunga Jesu achenge. Hijeh a chu ama hi kavahchoi ahi kati teng le akicha jin eidalha ji tai ati chu. Satan in akichat pen tah chu ipi ham atile, Pathen mite, Pathen achoi-at teng le Satan in anai ngam lou hi ahi. Satan in akichat pen tah chu thusei them ho ahipon, lasa them ho ahipon. Ahilou ahile Bible them ho ahipon. Pathen mina tao jing jing, Pathen choi-an jing jing ho hi Satan in akichat pen hi ahi. Satan lhepna jo ding nanom a ahile, Satan lhepna jo vinge nati ahile, Pathen choi-an in, chutile Satan lhepna najo jing jing ding hi ahi. Tengle athumna a isei nom u chu ipi ham iti ahile, Pathen choi-at hin kipana le thahatna eipeh hi ahi, ti hi ihet diuvin kanom in ahi. Mihem Pathen choi-an jing jing ho hi lungthim giltah a kipana nei ho ahiuvin ahi. Kei jong kachang a um jongle kipah tah a kaum theina hi ipi ham, Pathen choi-an a hinkho kaman jiji hi ahi. Mi toh kaum khom sangin atamjo a kachang a kaumna hin Pathen kaha choi-at jo ahi. Ajeh chu ipi ham atile Pathen chu eisempa hi ahi. Pathen chu eihuhhingpa hi ahi. Pathen chun hinna eipeh hi ahi. Vangam geiya eipuilut ding ama bou hi ahi. Hiche jeh a chu ama kachoi-at jing jing hi ahi. Pathen choi-an jing mi nahi ahile, kipah tah a hinkho naman thei jing ding hi ahi. Ipu solchah Paul in songkul a aum pet jeng a jong chun, houbung mite lekha athot in, kipah thanom jing un, Pakai a kipah thanom jing un, tikit le vinge kipah thanom jing un, atin ahi. Pakai a um jing, Pakai choi-at jing mihem ho chun kipah thanop jing theina thuguh chu anei u ahitai. Hiche jeh a chu nangin jong tuni a hi Pathen chu nachoi-at a, Pathen chu navahchoi jing a ahile, hinkho kipah tah naman thei jing ding, hinkho kipah tah nanei teng, naman thei teng le, nalunggel hung hah in tin, natha le najung hung hah in tin, nathilgon jouse lolhing ding, teng le natup namolso ding, hinkho a lolhinna nanei ding hi ahi. Pathen choi-at jing jing ho hi mi kipah thei ho ahiuvin ahi. Tulai in Christian tamtah hin lungdon lungkhamna jengin hinkho imang uvin. Pathen koma thum lou ding ahi kati poi, ithum diu ahi. Idammo teng jongle ithum ding hi ahi. Amavang lungngui behsehna um jing jing kiti hi hinkho a lolhin louna khat hi ahi. Teng le lungngui tah a um jing jing hi idei mu louna khat hi ahi. Sam sut lama chun ivet le 37 lama chu isim a ahile tin asei in, Pakai a kipah thanom jingin umin, chutile aman nalung ngaichat jouse napeh ding ahi ti chu. Take delight in the Lord and he will give you the desires of your heart, ati chu. Pakai a chu ikipah thanop teng le, ithilgon lolhing ding, ilungin adei angaichat ho chu Pathen in amin loupina dinga eibolpeh ding hi ahi. Paul le Sila te holoi songkul a aum u chu ga ngaito. Pathen avahchoi u ahi. Pathen avahchoi pettah uva chun songkul tala lentah kikhai a chabi kikam chu ahung kihong tan ahi. Ipi nahon ham? Pathen choi-atna nahon hi ahi. Pathen vahchoina thahat chun songkul kikha chu ahon jing hi ahi. Tunia kaseipeh nom chu, nangin nahon theilou kot lentah, tala lentah, chabi a kikam, min nakha khum hondoh theilou chu Pathen choi-atna a kona kihongdoh ding hi ahi. Nakhonung hinkho ding, phattheibohna channa ding, min nasuh tangpeh, min nakha tangpeh chu ipi a kihong ding ham? Pathen nachoi-at teng le kihong ding hi ahi. Hiche jeh a chu Pathen choi-at kiti hi kipana ahin, thahatna ahin, lolhinna hi ahi. Kot kikha jouse hung kihondohna chu Pathen choi-atna hi ahi. Hiche jeh a chu tuni a hi nangin jong Pathen cha nahina a, kipah tah a Pathen nasempa, nahuhhingpa chu nachoi-atna, nahinkho a Pathen nachoi-atna, thu le la a Pathen nachoi-atna, nanatohna thilbol a Pathen nachoi-atna ahile, hinkho kipah tah mangin atin, nahinkho a thahatna neiyin atin, natoh lam jouse a lolhinna nanei ding hi ahi. Tunia Pathen choi-at thahat dan ti Pathen thu a houlimna ihin nei u. Ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.